Wojciech Drewka, witam serdecznie. Rozmawiamy dziś z posłem Stanisławem Lamczykiem, posłem Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, witam. Dzień dobry Państwu. Głośnym echem odbiła się sprawa kupna przez Ministerstwo Sprawiedliwości tego budynku w Gdańsku dla sądu, prawda? Pana już wielokrotnie o to pytano, ale ja też chciałem do tej sprawy jeszcze wrócić i zapytać, bo Newsweek sugerował Pana lobbying w tej sprawie. Jak pan to ocenia, jak pan to wytłumaczy, ten Pana udział w tym całym, można powiedzieć, zamieszaniu w tej całej sprawie związanej z tym obiektem? Przede wszystkim decyzje wszelkiego rodzaju były już podjęte i to podejmowali poszczególni ministrowie. I tą ostateczną decyzję, jeżeli było zasiedlone 10 000 m², a 10 000 m² było gotowe od września, nie potrafiono zagospodarować do kwietnia w zasadzie, to rzeczywiście dyrektor sądu administracyjnego poprosił o pomoc nie tylko mnie, ale innych polityków. Były spotkania z wojewodą, z marszałkiem, były z prezydentem Gdyni, Gdańska, także dużo osób tutaj interweniowało. Po prostu nie potrafiono postawić kropki nad i. Sędziowie z innych właśnie, można powiedzieć, oddziałów Sądu Pracy czekali na właśnie przeprowadzkę. Nie było tej decyzji. Nie było decyzji i właśnie tutaj dyrektor Brodnicki prosił, żeby pomóc właśnie w rozmowach z ministrem Gowinem, wtedy już obecnym. Rozmawiałem z ministrem Gowinem na ten temat, ale tylko raz rozmawiałem. Ja, załóżmy, byłem zwolennikiem tej pierwszej koncepcji, jaka była, mianowicie ministerstwo chciało dzierżawić ten budynek. Podjęto inną decyzję, nie uczestniczyłem w tym właśnie do końca. Newsweek, jako załóżmy, media, jest pewna teza w tym artykule, ale chciał właśnie stworzyć sobie, można powiedzieć, taki układ kaszubski, po układzie pomorskim układ kaszubski i takie były założenia. W tej chwili myślę, że będzie sprostowanie tego artykułu, bo prawnicy już właśnie odnieśli się do tego właśnie artykułu, do właśnie Newsweeka. Zobaczymy, czekam, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało. Czyli ten Pana udział to była pomoc, a nie lobbying w tej sprawie? To była wyłącznie pomoc i to była dla wszystkich, dla społeczności, pomożna, można powiedzieć, bo jak każdy był w sądzie, wie, jakie warunki były wcześniej, a jeśli, załóżmy, podjęto już wszystkie decyzje, nie potrafiono do końca tego zasiedlić, to rzeczywiście angażowali się politycy, że ja mieszkam na Kaszubach, wymyślono sobie właśnie ten kontakt z firmą Górskiego, przedsiębiorstwem Górski. Taka była jakaś teza, przesłanie było dziennikarza. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Myślę, że będzie sprostowanie. A też musiał się już Pan jakoś z tego tłumaczyć gdzieś, nie wiem, bo tam CBA się podobno zajmuje tą sprawą, czy też Pana gdzieś tam angażowano, wzywano w związku z tym, czy nie? Nie, mnie nie wzywano. CBA ma swoją procedurę, każdy taki zakup jest właśnie kontrolowany, z zakupem, tak to jest tutaj i procedury sprawdzają tutaj jak gdyby zgodność artykułu 15 ustawy o nieruchomościach, też właśnie procedurę zamówień publicznych sprawdzają, te wszystkie sprawy sprawdzają, no i tak samo te przepływy wszystkie, jak to wszystko wyglądało od początku do końca, kto podejmował decyzje, kto podpisywał te dokumenty, to sprawdzają. Nas polityków nie sprawdzają, bo w tym właśnie nikt nie uczestniczy w rozmowach o wartościach, o zakupie, o umowie, żeśmy nie uczestniczyli. A co z tym kartuskim sądem w takim razie? Czy jakieś są plany, czy jakieś decyzje może zapadły już w tej sprawie, jeżeli chodzi o bazę lokalową, jeżeli chodzi o kartuski sąd? Minister właśnie Chmielewski, wiceminister, wtedy właśnie jak był w tym artykule, był właśnie w Gdańsku, przede wszystkim był zaproszony do sądu kartuskiego, bo tutaj spał w Kartuzach, w hotelu pod Orłem spał, oglądał te warunki i podjęto decyzję, że właśnie warunki pracy w sądzie kartuskim są złe, a można powiedzieć najgorsze w województwie pomorskim. I podjęto decyzję o budowie sądu w Kartuzach, tylko sprawa jest przekształcenia działki. Jak wiemy, on ma być zlokalizowany koło budynku ksiąg wieczystych. Tam przeznaczenie tej działki, która jest wolna, której część było wykrojone na rondo, była przeznaczona pod parking.
i właśnie tutaj Urząd Miasta Kartuzy przystąpił do zmiany w planie. Ta zmiana, zmiana w planie trwa. Nie jest do końca zrealizowana, ponieważ konserwator zabytków nie wyraził jak gdyby tutaj woli przekształcenia tej działki ze względu na, załóżmy, otoczenie budynków zabytkowych, ale w tej chwili właśnie jest odwołanie, pani burmistrz odwołała się do ministra kultury, do właśnie pana ministra Zdrojewskiego i czekamy właśnie na odwołanie. Jeśli będzie decyzja pozytywna, a wydaje mi się, że powinna być pozytywna, argumenty, które właśnie pani burmistrz wyszukała, wydaje mi się, że wystarczającymi są, żeby właśnie przekonać, że właśnie ta lokalizacja na rozbudowę sądu jest właśnie najlepsza i właśnie prawidłowa. A jak będzie wyglądała procedura, jeżeli chodzi o budowę tego sądu? Bo kiedyś, pamiętam, też mówiło się o tym, że Kartuski Sąd też mógłby być wybudowany przez jakieś przedsiębiorstwo, które by na przykład go potem, czy to na zasadzie dzierżawy, czy na zasadzie sprzedaży, po prostu udostępniło sądowi kartuskiemu. Jak to będzie wyglądało w tym przypadku? Procedury odnośnie budowy sądu tutaj nie są jeszcze przemyślane, w jaki sposób. Mówiono też o partnerstwie publiczno-prywatnym. Przecież tak są sądy budowane na Zachodzie, przede wszystkim w Anglii są budowane i to się spełnia, bo w partnerstwie publiczno-prawnym nie dość, że się buduje, ale zarządza się tymi sądami. To jest opłacalne dla wszystkich stron i tutaj też chciano taki właśnie wariant zastosować. Jak będzie do końca, to nie wiemy, ale wiemy też, na przykład po sądzie kościerskim, że tam budowano latami. Remont budynku robiono 5 lat, a tutaj mówię, partnerstwo publiczno-prywatne z jednej strony zapewnia nam, że właśnie szybciej się to wybuduje, że właśnie budynek jest do końca przemyślany, jest pilnowany projekt, a poza tym zazwyczaj te projekty wychodzą taniej niż właśnie buduje tylko i wyłącznie państwo. Rozumiem. A myśli pan, że jest już jakiś przybliżony termin, kiedy to mogłoby nastąpić, kiedy mogłyby zapaść jakieś decyzje, jeżeli chodzi właśnie o tę bazę lokalizacyjną, o tę bazę lokalową Kartuskiego Sądu? Jest mi trudno powiedzieć. Ja załóżmy po rozmowach, które wiem w Ministerstwie Kultury były, że decyzja będzie odnośnie przekształcenia, zmiany użytkowania tego terenu w tym roku będzie, nie? I wtedy sprawa projektu, to by był prawdopodobnie przyszły rok i w następnym budżecie, czyli 2014. Myślimy, że to będzie lepszy rok dla gospodarki niż 2013 i myślimy, że jeżeli by się udało przygotować 2013 całą właśnie procedurę odnośnie dokumentacji, przetargu, to można by budować w 2014 roku. I chciałem też zapytać, jakie pan ma relacje z premierem, bo w tym artykule też się pojawił taki dosyć intrygujący właściwie wątek, z którego wynika, że pan premier zrugał pana podczas jednego z głosowań dotyczących Lotosu chyba, o ile pamiętam. I tak się zaczęliśmy zastanawiać, jak to wygląda między panami. Jesteście obydwoje Kaszubami, a tutaj takie relacje, jak to jest? Nie, mamy relacje prawidłowe. Odnośnie Lotosu rzeczywiście premier miał pretensje do mnie, bo my się wstrzymaliśmy od głosu tylko. Ja się wstrzymałem, sąsiedzi moi się wstrzymali od głosu. I takie oburzenie premiera od razu? Bo właśnie projekt ustawy, który był obywatelskim projektem, było 205 tysięcy podpisów, poszedł do pracy w komisjach. Nie? Ale teraz w perspektywie czasu to jak Lotos Gdański otrzymał ocenę za paliwa najwyższą w świecie i te wyniki, które się obawiano o wyniki Lotosu, bo przecież wiemy, że program 10+ obciąży Lotos potężnym kredytem, nie? Ale to się opłacało, bo przy tej właśnie jak gdyby zmyśle naszych polskich inżynierów, którzy potrafią dawkować do tej radzieckiej ropy wodór, podgrzany wodór, to okazuje się, że jak w biznesplanie zakładano, że tego produktu będzie z tej ropy 60%, to jest 85%, nie? I tutaj dzięki właśnie operatywności Lotosu spółka spłaci kredyt bardzo szybciutko, dlatego jest decyzja o zakupie przez Lotos spółki litewskiej, która znalazła potężne złoża ropy na Litwie, jak również zakupie pakietu kontrolnego norweskiej spółki, która też ma na Morzu Północnym, na Morzu Bałtyckim ma ujęcia właśnie ropy. Także okazało się to paradoksalnie, że ta ustawa
poszła, można powiedzieć, do pracy w komisji, że to się opłaciło i załóżmy, no, premier na którymś tam następnym spotkaniu powiedział, że rzeczywiście nie tak mu przedstawiono tą relację o właśnie Lotosie. Przyznał rację mi wtedy. Przyznał rację, że właśnie Lotos sam wyjdzie z problemów, nie potrzeba będzie sprzedawać pakietu kontrolnego, także mówi, że właśnie dobrze. No ale w tym momencie, jak załóżmy, wstrzymaliśmy się od głosu sąsiadami, to no wiadomo, że ja tylko byłem właśnie tutaj z Pomorza, że to była, można powiedzieć, mój jakiś tutaj pomysł, a znaczy ja załóżmy tylko postępowałem, trzymałem się od głosu i koledzy trzymali się. I te 3 głosy wystarczyły. A to zdarza się panom, że tak powiem, usłyszeć od premiera jakieś takie ciężkie słowo częściej i czy to jest taki przypadek, który miał akurat miejsce? Znaczy, premier powiedział to w żartach, powiedział, nie, załóżmy tam w sposób jakiś taki, nie, bo przecież my mamy, możemy głosować, załóżmy, według własnego tutaj, załóżmy, sumienia, czy właśnie inaczej, ale załóżmy, premier potrafi, powiedzieć raz, a jak głosujesz, ale zawsze to jest na takiej stopie, bardziej właśnie takie przyjacielskie. Ostatnio mieliśmy w Kartuzach dyskusję na temat zagrożeń związanych z wydobyciem gazu łupkowego i chciałem pana zapytać, jak pan to ocenia, bo być może państwo prowadzicie jakieś dyskusje w parlamencie na ten temat, bo jednak do opinii publicznej jakieś bardziej merytoryczne kwestie się nie przedostają, oprócz tego, że właśnie jakoś w regionach się bardziej na ten temat rozmawia, bardziej się dyskutuje, ludzie mają różne obawy z tym związane, ale jak pan to widzi, to jest szansa czy zagrożenie bardziej dla Kaszub? Jak to wygląda z pana perspektywy? Załóżmy, każda kopalina, a to jest właśnie też kopalina, są pewnego rodzaju zagrożenia. Są zagrożenia, ale tak samo jak się produkuje, jak się kopie węgiel, tak samo zagrożenia jest właśnie metan, jest wszędzie. Tak samo tutaj może być ten właśnie metan, ale załóżmy, to jest mniej szkodliwe dla środowiska niż spalanie w budynkach, w naszych ogrzewaniach węgla. Nie? I to trzeba wziąć pod uwagę. Oczywiście te wymogi technologiczne, bezpieczeństwa cały czas muszą być i tutaj nasi partnerzy zarówno z Kanady czy z Stanów mówią o tym, że nasze prawo górnicze jest bardzo restrykcyjne. Jest bardziej restrykcyjne właśnie niż, ale to jest dobrze. Niech jest, wymogi niech są i widać, że tych wypadków w porównaniu z innymi właśnie regionami świata u nas jest mniej jednak, nie? A to przez to właśnie, że prawo właśnie jest na nasze górnicze bardzo restrykcyjne. Natomiast wszystko zależy od ludzi, od odpowiedzialności ludzi, od bezpieczeństwa, a ta świadomość przy właśnie wszelkiego rodzaju wydobyciach jest duża. Jest duża i załóżmy ludzie są odpowiedzialni. Ale sceptycy mówią, że mamy do czynienia tak naprawdę na dużą skalę z eksperymentem dotyczącym właśnie wydobycia gazu z łupków. I czy to nie jest tak, że to jest taki trochę eksperyment, którego my będziemy doświadczać bezpośrednio i tak naprawdę nie wiemy, czym on się może skończyć? Znaczy, gaz łupkowy w ogóle w Europie jest eksperymentem, można powiedzieć, bo wiadomo, że rozpoczął się wydobycie w Stanach, w Kanadzie. Tam, jak wiemy, to gospodarka odżywa dzięki właśnie gazu łupkowemu, ponieważ te chińskie fabryki, które Amerykanie wybudowali dzięki temu, że gaz łupkowy, koszty produkcji spadają i właśnie przenoszą się z Chin do Stanów, nie? To są miejsca pracy, to jest bardzo dobrze jest, nie? I te fabryki są już nowoczesne, ekologiczne są, nie? Zanieczyszczenie atmosfery jest dużo mniejsze niż przy innych technologiach, także tutaj jest właśnie dla nas też szansa. Jest to szansa rozwoju, jest to szansa właśnie czystego powietrza, atmosfery, bo do tej pory to jest różnie, nie? Z tym zanieczyszczeniem właśnie powietrza. Przecież są badania, Kościerzyny tutaj najbardziej, Kościerzyna jest zatruta w ogóle w okresie właśnie jesiennym, a ten gaz, jak wiemy, ceny, spadną tego gazu, bo już Gazprom tak samo nam obniżył ceny gazu, ceny będą podobne do ogrzewania właśnie, na węgiel, także jest szansa, że załóżmy nasze powietrze będzie powietrzem czystym. Chciałem jeszcze pana zapytać o ustawę śmieciową, bo ona powoduje spore komplikacje w samorządach. Sądzi pan, że ona będzie korygowana, że nastąpi zmiana zapisów tej ustawy, bo samorządy w tej chwili strasznie się miotają, jeżeli chodzi o wybór tej metody obliczania stawki, jeżeli chodzi o sposób w ogóle
prowadzenia tej gospodarki odpadami. Myśli pan, że będzie jakaś korekta tego zapisu tej ustawy? Znaczy tak, tak się składa, że uczestniczyłem podczas tej pracy właśnie przy tej ustawie w poprzedniej kadencji, byłem w Komisji Ochrony Środowiska i to było bardzo trudno zastanowić się, jak załóżmy najlepsze parametry ocenić, żeby one były uczciwie do każdego człowieka, do każdej rodziny. I tutaj ustawodawca dał swobodę samorządom, że można od powierzchni mieszkania, domu, wskaźnik właśnie odpadów przeliczać, od wody, od ilości osób, nie? No jest tylko okazuje się, że żadna z tych rozwiązań nie jest, jak ktoś mówi, sprawiedliwe w cudzysłowie, więc to jest problem. Nie, nie jest sprawiedliwe, nigdy nie będzie do końca, ale musimy wiedzieć, że za tą sprawiedliwością są nasze lasy, jest ochrona środowiska, jest właśnie to, co mówiliśmy, że się ograniczy spalanie w piecach wszelkiego rodzaju odpadów, znaczy plastyków. Nie? To właśnie jest ta właśnie nasza, można powiedzieć, sprawiedliwość, która załóżmy będzie na naszych osiedlach. Myślę, że ustawodawca jest też gotowy elastycznie podchodzić do tego wszystkiego, ale trzeba jakiś konsensus tutaj wypracować, rozpocząć to właśnie wszystko. Jak się rozpocznie, ale przede wszystkim musimy ochronić nasze otoczenie, lasy, gdzie właśnie te śmieci są wywożone, a w tej chwili nikomu nie będzie opłacało się palić tych właśnie odpadów, bo i tak będzie płacił. Wywozić dno do lasu, po co wysiłek zrobić, jak i tak będzie płacił. Także jest jakaś szansa, jest to jakiś kierunek. Oczywiście każdą ustawę jest żywa, nie? Znaczy trzeba nowelizować, tak samo tu i ta będzie też nowelizowana, ale to mówię, to jest trudne. To my przeżywamy to. Byłem w Anglii, gdy się pytałem, jak to jest, tam w ogóle strefy są, jest to inaczej zrobione, ponieważ tam są osiedla biedne, bogate, jest łatwiej to robić. U nas są to pierwsze próby, nie jest takie łatwe. Dziękuję bardzo.